Turabaramukije cane abariko baradukurikirana kuri uno mugoroba, ariko turanezerewe cane no kongera kubana namwe kuri televiziyo yanyu Suavis Nicimpaye. Ndongeye kugaruka ndabaramutsa abari mu gihugu, abari hanze y'igihugu, abadukurikirana aho muri hose mu mihingo y'igihugu cacu c'u Burundi, abari hanze y'igihugu, ko migabane yose y'isi aho badukurikirana bari, turabaramukije cane. Mugireho muba mwubahwe, turabakunda cane. Suavis TV Nicimpaye. Hama ngaha turafise umutumire, umukobwa mwiza cane aberewe. Mademoiselle, uraberewe cane. Turaguhaye karibu kuri Suavis Nicimpaye TV. Kazi utubwire akazina, tubona ari umukobwa usa neza, ukeye, ego. Je nitwa Inabatoni Arlette. Ego Arlette, karibu, urisanze, ego, mu muryango, ego, bariko baragukurikirana. Rero nashaka ndakubaze, mbega wasize ari amahoro? Iyo wavuye mu muryango bimeze neza? Ego, nasize n'amahoro muhira, bimeze neza, barakomeye, ndashimye uko biri kose. Okay, nishimwe ku Mana yacu. Rero ntatevye, uno munsi turafise novuga amajambo, ikiganiro tuza kuganira kuno munsi kijanye n'umwigeme w'uno munsi, umukobwa canke umwigeme. Sinzi, hariho ababitandukanya, mugabo ni umukobwa canke umwigeme. Mbega uno munsi umwigeme atarubaka, ataraja mu Burundi, niko bavyita mu muco w'Ikirundi, ataraja mu Burundi, mbega uwo muhanura iki? Nk'uko ku wa gatanu hazoba ari itariki 8 yahariwe umukenyezi, mbega nk'umukobwa atarubaka uwo mubwira iki? Uwubatse nawe ubu canke uriko arategura kujayo, wogira uwo mubwira iki? Mbega hoba hari abakobwa batabirimo badashaka kubaka? Sinzi, nico tugiye kuganirako. Hama ikibazo nishura n'ic'umukobwa. Umukobwa umwigeme atarubaka, ukuntu yokwigenza, yotekereza agaca bugufi, akumvira impanuro z'abantu bakuru, kikura akegera n'Imana, akitwara neza. Ibyigenze ni byinshi mw'ibarabara, duhura n'ibintu byinshi mw'ibarabara, ibintu bitwigenzaho ni byinshi. Rero iyo umukobwa atarubaka, umwigeme, ategereza kwicisha bugufi, akumvira impanuro z'abantu bakuru, impanuro z'ababyeyi, kuko ababyeyi ntibasiba kuruta. Ababyeyi ntibasiba kuruta, ababyeyi muba bavuze. Ariko hari igihe Satani agerageza bon, kugerageza uburyo ibintu tuvyumvize neza, ibyo abavyeyi batuhanura ntituvyumvirize. Ariko Donc ukica amatwi, umukobwa akica amatwi, bakavuga mugabo bakica amatwi, ukamenya ntibimuraba. Ntimuraba. Ariko imbere Imana niyo ituja imbere. Urakoze Amasengesho. cane. Rero umukobwa uno munsi ahari yosenga, yoshira Imana imbere, ikamufasha kugira bariko baradukurikirana. Umukobwa ahari ariko aradukurikirana canke umwigeme nico kimwe n'uwuriko arakura ari mu bigero ariko aradukurikirana, umukobwa ngo yokumvira impanuro z'abavyeyi. Hama kandi umukobwa ni uwo kubaha Imana. Burya iyo wubasha Imana nayo irakubahisha kandi irakugendera imbere. Hama kandi umukobwa uno munsi atarahitamwo uwo bazobana, yomusengera. Hama nyuma yo kumusengera agahitamwo yitonze, ntahuruduke, ntihagire ico araba, ntiyisunge ibi na biriya, ngo aravye amaronko, aravye ngo aravye ubwiza, kuko ubwiza bushobora kumuhera ku mwanya n'umwanya, akagira nk'inka sida, isura yashimye ikahera, hama. Ya mahera yari afise agahera aheze, wumva bica bigenda gute? Ariyo yamukundiye, ntiwumva ko ruca rusambuka? Urubuca rusambuka. Bigaca bibaye muri bya bibazo biriko biraba vy'ingo uno munsi ziriko zirasambuka. Ego, nico twohanura umukobwa uno munsi ari mu bigero. None wohanura iki umukobwa uno munsi ariko ashaka kurongogwa canke kubakana n'umuhungu afise amafaranga menshi, akavuga ati: "Je ntabonye umuhungu afise imodoka, amafaranga, akazi keza, nafise n'inzu, jewe byo kurongorwa wapi?" Umuhanura iki uwo mwigeme? Jewe ikintu hanura umwigeme agomba yubake akurikiye amarongo, uwo ntaba agiye kubaka, aba akurikiye ibintu. Rero iyo ukurikiye ibintu, iyo wagiye kubaka, iyo wagiye ukurikira ibintu, hari igihe urugo utarwubaka. Hari igihe bya bintu iyo biheze uca utangura kuja mu zindi ngeso mbi, ugasanga amatelefone, irya telefone ni mbi cane, telefone za WhatsApp bazanye ni zirangoye. Nziza jowe kuko iyiwe. Urumva rero ukaza wumva utanga kuduragurana abantu b'abapapa, aho papa nawe azomusaba rimwe, kabiri, avuga ati: "Urya muntu y'amasaha amahera yubatse", aca ashaka ko mushobora kuja mu bindi. Zindi ngeso mbi. Ugaca usanga ugiye kuwundi mugabo usanzwe uri marié. Asanzwe ari marié. Asanzwe ari marié, kubera wamye amafaranga wakurikira akabura mu rugo, ugaca ugenda kuyarondera ahandi hanze. Rero ikintu hanura umukobwa agomba arongorwa ni uko atokurikira amaronko. Ntibubaka amaronko, bubaka umutima. Hama ntihari ikindi kintu wavuze c'umukobwa agomba kurongorwa, agomba kurongorwa, kwitegura kugira mariage, kubaka urwiwe. Hari igihe rero umukobwa akategura kubaka urwiwe, usanga ba bantu bakundana inyuma bitwa na ba ex, bita ba ex. Aba ex ngo barakoze ibara. Urumva, ukaba usanga ngo ugiye gusezera umu ex, uragiye gusezera umu ex, ugomba ugire mariage, ukaba usanga uzanye ibindi bintu, ibindi bibazo. Aragufashe nk'akarorero. Nk'akavideo, ugasanga bapubliye, bamwe usanga basize ku ma réseaux sociaux. Uretse n'ibyo, ntaguciriyemo, uretse n'ico harashobora kuba hari umuntu akubonye mugiye muri hoteli runaka canke muri kumwe, akabirungikira wa muhungu. Wa muhungu rero nawe uko yabona uriko agukunze kandi agukeneyemo umugambi nk'umufasha mwiza mu rugo, wa mukenyezi w'umwizigirwa bazogira bazohimbarizana w'i mars, ntukibaye waca avuga ati: "None ujye mbonye ari kumwe n'abandi, ubwo uwo mugore aracari umugore w'umwizigi, Jewe tuzoshobokana." azombera umwizigirwa?" Agaca abireka ku kanyuma. Rero ndahanuye abakobwa baja gusezera ngo aba ex, aba ex ni Abakobwa babi. mudukurikira, ni ukuri. Vyumvirize. Wahisemo. Wahitamo, hitamo. Kubera ngo amayira abiri yananiye impyisi. Impyisi. Imigeri ibiri ntigira Itereka. Sawa. Nico gituma ndahanura umukobwa aja gusezera ngo aba ex, hari igihe bizo guteranya n'umufasha wawe ngo muri mariage, ugasanga invitation zarasohotse, birapfuye. Rero ndaguhanura yuko iyo ugomba kubaka urwawe, hitamo inzira y'ukuri, hitamo uwo nyene muzobana, avuga ati ni uwo nyene, muze mwibanira akaramata.